Jo lahelo jo. Rai na ke kove kethenei kove lo jo. Kethenei kove. Anke lake asonei kove jo lain tha. Supi na jo. Di. Rai na le chen chen di. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another vlogs. So, pini vlogs ke non ne adap aphrang si pangcheng jo. Athe vacation pi alo, osomar ta school ahe avelo, sop ta kadokave ta. Amatsi non abangke neli adap si pini abangke video start, video start akaron mai lalo. Nanglitum aphan isi athe fruits nangpaklang ponji pi alo hedi, lasi laso fruits kosonsi kechonei ma hedi, neli ta chinine, bonsita nanglitum athengno si leponpo, langpon nang. To tangte video abang start nang de. Pen ilung theklong jodi. O, mihi saidelo athe lapu kam paklem bom. Bap hem arai rai hedi, bap lahai paphu bom, chitim lahai do ma hedi. Sinan abangke fruits abang ta puni nung si do jo. Ithelo chini mala. Lake the the lake the the theso. Jo di hon la theso pen ake the same same lo. Jo lahelo jo. Rai na jo. Labangke kove kethenei kove lo jo. Kethenei kove. Anke lake asonei kove jo lain tha. Ko-an difference do di. Kove. Kove hijan jan lo. So kove kali lake, lake ta la the ho lapen ta the la hedi, labangke theso lo. Arlo abo do pi alo hedi, lasi laso abo abang non abang enponpo, lake labangke kove jo di. Same same jo nanglitum lain difference. Pini ni pin lo, lake aso lake kethe pu kan lo, narikol ason thot hedi. Pen non abang labang, lake nangnelo lake akam ave kove abang hedi. So non abangke lasi akam do ho, lake la abo hek en nangpo, arlo hormu abang en nangpo hedi. Mane men, ya, mo men luklong hedi, laso tal hedi jo lason aphu hedi jo neli paklang pon-ikpo, lason aphu hedi lum en nangpo, anke la arlo abo do mati di akelok hedi, ekdom putum nangpo hedi, arosor en nangpo, anke la him bonai me-o, angnim ta nem prupik lapen dok ta dokjin hedi, lasi, actually neli kachinidam abangke lalo hedi, aphrang ne college charli bom ahut, Bengali hem si bhara do mati di, amatsi haladak, amatsi hala Bengali pi keselam thek long long ya lo hedi, lasi nangthan nangji share pon-ik pu pi alo. So la non abangke kevai lang, atheso lang la ho de. Atheso lang non abangke mo kemen ahut konane nana long pulote neli paklang pon-ikpo hedi kosonsi keselam ma. So non abangke lake atheso lang, arlo abo hedi, narikol abo ason do. Lasi non labangke lepon nang ho. Ko-an kangtang kangtang teji hedi. So start nang kelep. So nanglitum dang lang dole de. La non lep nang jo, ok kangthan nokpak pensi keselam pon-ikpo. Lapen hedi laso, narikol abo ason thot lo hedi, abo ason thot lo. Lapen hedi la men luklong hedi laso aphu hedi ho. Laso aphu hedi ho. Non ke theso lang mati ama hengno dak le. Men luklong te, la hedi ingduk pikji. Anke la hedi la putum en nangpo, ekdom cream lason hedi, lason nangchon-et titi. Lapen narikol along ke men luklong te ingtang rak titi mati di. Lake ingtang tilo men ong ingduk ongpo hedi. Anke la pingsir en nangpo ho. Anke amena chehang pupuji, men luklong te di ithurpo, amena chehang epo lo he en nangpo. Anke la cream doji. Laso cream ta ili him choselam me. To non abangke theso pi nang jo. Kele de aniyom chinine de. Alang do yo. Wah, di tangan pala tha. Terus na. Jo, lake abo lo ke jo. Jo, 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 jo. Lapen hedi laso abo hedi, non ne ingduk vok mati di amatsi pini lang, atheso lang amatsi ingduk vok. Ne ingtang pik le hedi nangli jong hil cholep ta un-e lo, chuingtung ong cholep lang hedi un-e. So non abangke. Narikol abo ason thot di, lep lep puta doji hon ta. Abo, pata abo lo jo. Te thurong song thurong. Abo ini he. Jangphong ason lep lep chen. Lep longle pi lang mati, oh, jidi. Masi chini de lo. Ano ne pu. Khali vang lo ke. Jo lason aboi di. Neli la non ke ingtang rak ni jo. Lahai ke di mo-an ke lapuson ek me. Men uplong ke di. Lahai ta chunme lahai cream si kenang. Tangku ko dolo, sek bang. Oh, alang do. Alang do. Alang ayo pon. Ip oi nek yu. Oh, pa. Abo hik chen, dik lo ni matha undi ni ni ho. Ni ke abo ingtang pik la, un-e. Lapen le bom ni ke lapen style bai thekthe lo hedi. So non ba ke jidi aga artumi along ta ekta lep lo hedi laba. Lasi non lagi lep jo lagi. Ai style bi. Oh, lason. Ama pu nangchorche, nangchorche, mani pu nangchor pi bang. Jo lagi. Ah, technique doli di. Ne lep longle pina. Chini dalo. Finally la an long alo yo. La, lapen hedi, laso apot, neli kaprek style si selam ponpo, nanglitum nanglang dun de koson style si selam ponpo hedi. So, sir atum aphan si piji pi alo, aning dokji dokde ne. Pen chumene, chumene, neli kecheng test detlang, ladak si nangthan nang-share ponpo hedi nanglitum aphan, mane nanglitum chumeme ma chunoi ma di. Laso apot abang neli nangthan than pon ikpo, so non abang ke, le bok aja. Okay. Nangri de, nangri. Di bang adha hek-et lo jo. Okay, neli labang le hek bomlang jo. Hek unchi tu bom labang. Lapen laso apung nong pen hedi sarita bo ojili ulai ji. Ansi kelep sarita bo ulai. Sarita, la thek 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 abo hedi sarita lo ke ulai ji. Ayo, la ke megang lok ya ke. Lapen hedi, ta la thechu, thechu atum dolo pulo te chiniji, la ingtang pamelo pulote, la aphu ta waste avelo, lapen ako abo abang ke ingtang, tui nangchokor, nangchokor tang nang tone abo abang he. La narikol abo ason abang hedi jo, lason abang he. Chokor tang tone ingtang pik. So ke hala aphu abang ke hedi abo abang ke, him lahai semar ime, mane cream ason hedi lason semar me. Ya, alang avelo. Lasi mo akemen ahut jongsi konane long pulote neli hala ta nangthan nang-share pon ikpo. O, non abang ke la, mane laso ta la thek ke, kelong lok abang ke hedi, nene atumi Nagaon pen vang ma hedi, nangvanpi alang, kenam lo ne kopine chinidetlo hedi, nelitum aphan pum thom nangtekang, amat non neli abang ke la nangthan nang-share pon rom rom po puja lo. Alang doji. Alang do ke amuta. Suppose sita ave boy. Lasi nangthan nang-share pon ikpo pi ale di. Lasi la nanglitum thengno si lep ili ba la ke ong ajili. Suppose sita ave. Hedi, neli nangthan nangthan abang chetidetlo, chokchedetlo hedi, sarita kali ladak tinta si doji, la ekta, duita, tinta. Ya, tinta jo achu kedo hedi. So non abang labang ke lep nang, labang ke apum apum longlo jo. Neli ta alu, laso abo kelongji aphan lok si hedi. La-an la ino. Mane actually hedi, lep thek kelong te hedi. Joi, joi pik nelitum lep thekthedetlo kecheng lang mati di, kecho amatsi lep thekthedetlo, ato ahir kepatang jo. Narikol son tha labo ke hedi, bonseta jo. Lake alep alep dovet, narikol ke, ipum nos dovet, iti mati di, labang ke alep alep dovetlo jo. Non lahai abang padat ena, ke labang si neli non abang ke Selam dam ikpo. So non abang ke hala dak aphu kele process abang ta le di, lapen non dolang labang ke la abu di. To lason abu abang, labang sap sap kipon phui nangji. Hala ili narikol kele pong ta athak aki ko arlo akelok dolo mati di, jola ta lason jo. Lake arlo kelok lo, labang ke ki ki kali he, mo ke ki cheplai mane he, kang ingtang lo ke, non abang ke akelok lang jo, ingdu wok lang mati di. So non finally ta la jo pachetheng lang tha. Anta le di mo ingtang, achu ingtang uluk long di. Dong komaji. Ingtang pik chukor ta un-e le di lep ta un-eji. So non abang ke ingdu pik jo, ekdom smooth pik jo. Inglit ta inglit pik jo. So non la baki dho dolang, lahai ta pine pujo. Ai labang ke kele ble abang lo, ki ke abang lo. To lason lo ke pine ni di, kangsir kilum ni ba. Mane hormu si mehenot nang-ong di. Kita bhoi otlo pulote joi joi ke. Ekdom langmepik ani. Kethom an lo to dolang ladak ho. Ladak dolang. Aku dah mau ya. Pona hode. Kalang color pen la, the color di chihoma chepe. Non abang ke semar pona, ke semar yang ding lo. Lapen hedi, ladak kipi duni ingredients an ke lahai jo. Mane actually, ani koson kaselam ni. So non abang ke daksi elo ingredients an hedi, lapen koson ni keselam ni neli ta chinine, amatsi non abang ke ne mena idea pensi selam ponpo pule hedi. So nanglitum ta nangli mena idea pen son selam pon ik tha di, chumi seni mane hedi. Non abang ke chumi ne, chunoi ne, labang chinine la. Bonsita non abang ke selam ponpo dak lang tha. Dak lo elo ke, dak sini dopo, anke gakhir, ke labang ke tal aros abang di alang abang, ladak bikok lo. So non abang ke tal athe abang, lepon abang ladak ko. To lahai na alep alep tu chen chen di. Son thakthak si labang ta ako lep thu ni ya ho, rot thu ni na, ret thu ni na. Lam. Mane hedi, kechingnet along si search ol hedi, mane Google song ta search lo, mane koson lo ke, mane ta lakle lason keselam hedi. Anke theklongledetlo, anke search ta theklongledetlo hedi. So, chok lo pilo la, kaita YouTube along net along lang demi pe, mena idea ave pe. Amatsi neli abang mathalo, mena idea si non abang ke pon ko biang di, juice dolang ko na ho. Pumdang na. Si mena idea lo yo lake, mena idea pensi non abang ke neli ta la juice apot abang ke selam ponpo lo. Lapen hedi pura chop kori ena ho. Non abang ke choklo anta jo. Anke non abang ke ladak glass along kebi process abang lo ho. So start na. Anke. Thenang pulo ke. Sini pukul pukul. Ke pini alang lo. Labang ke tal alang pen, tal athe pen ke sini lo. Ke dak bidunpo. Gakhir. Lahelo. Oh, non lahelo jo, neli tal athe pen gakhir, sini, keselam pon DIY, my style. Mane kabonai dam athe abangke lalo di, atal athe abangke ning nangvanpidetlo, anke kosonlo kacheselampo, kosonlo kechopo. First time lo kecho di, amatsi kosonlo keselam nangpo pi lo, amatsi non abangke kosonlo cheselam jo. So, non lapu-an abangke tang-etlo, la, anke tang-etlo ho, anke non dolang, ladak ke neli an dolang, mane gakhir abang jiso area lo di, amatsi pen angkur hansi bonai picholo, anke netum an abangke kaprek si chopo pi lo di. Dak bipo jo. Ke la mix po ho. La alang ta dung dena dah. Pijo alang nang nak ko ke. Abangke ladak le serve kori ponang. Pen ahormu abangke asap sap hedi bonsita anuttin ta chomat ingtungtung mati di, lasi asap sap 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 hini kethom hini kethom hedi, la anuttin lo. Osomar atum anta pachomat krai nang pi lo, lasi sap sap sitame harlung solong pu bipon chomchom lo jo. Athe netum chochot alangthan pipedet puke chokche mati di, lasi alangtum jokjak lo, kadokave anta pachomat phroi nang pi lo. Nai na, thek ta theklongle mati hedi. Cheers, everyone. Non abangke lahelo ho, neli tal athe pen gakhir sini keselam pon DIY lo. Lake neli YouTube along search lo, search lo hedi anke theklongledet. Bonsita non la abangke neli mena style pensi selam pon iklo. Pen jun mesen di rokom. So non abangke pachomat phruipo. Lapen video abang ta dak si ington ikpo di. Nanglitum ta lason tal athe na hem adung arai do pulote lason pave sri noi la choselam iktha lason. Lapen jongsi video abang nangdok pulote like nangpi iktha, nangli dokde pulote like pipedet ta chokde. So nangli dok pulote like pi nai, comment pi nai. To tangte pini video dak si ington ikpo. Mo next like chetongthu iklo nang de. Lapen next a video abangke interesting piji. So isi home ingredients pensi combination bak kaselamji do nelitum osomar atum pen. Athe non ke vacation lo, anuttin ta free lo mati di. Lasi ison home keselamji do, lale nanglitum nanglangdunthu iklo nangte. Bye bye. Oh. Chora, neliphan nangthan pachini iktha. Lake neli net along langle pin ne mena DIY lo de, ne mena sikle. Pilo la, ha? Narikol dap. Ha? Narikol. No. Narikol lili lake tal. Lake tal athe, nanglitum theklong mati. Lake si del jo. Narikol pensi la same lo di. Kemesen ma?